pas sunset. Habis baterai. Pas cowok. Apa? Oh. Udang-udang bola nih. Makan. Stop guys, bismillah. Stop strike. Woohoo. Empat ular guys. Ada. Dan anak sakit kuning. Aduh, ketahuan.
Kasih ingu tapi. Wih, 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 wih. Kampret. Memandang kawan kita yang depannya. Mancing angler sanggau Bung Ben. Jangan lupa like dan subscribe my channel. Oke bro. Oke. Mana bang? Atas dulu lah. Oh, kira pelamboyan. Nah, Yo. Hah? Ke dalam. Selat ke karet. Lamboyan. Pelamboyan. Jadi bang, apa pula harus subscribe bang? Biar tambah ganteng. Dapat udang ketak guys. Gigit nah? Soalnya gue pegang dia mau gigit kayaknya. Kok makannya pakai buntutnya sih? Aduh, betul gigit. Black. Tali looking. Sepit kuning. Olah lempung. Ikan baung. Dong galak nih. Ih berat. Oh iya galak. Ih. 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 Oh. Aduh. Sepit kuning.
Ini udang galak nih. Ih, berat. Oh iya galak. Ih. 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 Tuh. Aduh. Speed kuning. Dapat udang red shrimp guys, betelur. Kalau yang ini sih auto rilis lah, demi menjaga kelestarian. 3 bulan lagi mancing sini. Ya enggak Bung? Oke, berarti ada babapit. Pencitraan nih. Baru iyo. Wuhui. Ada sayang, ada. Aduh. Speed kuning guys, alhamdulillah. Epet, mana kau nih? Ya Allah, mak lambanyak 86 kau. Bagarius. Aduh, gimana lah kau nih? Bos masa bodoh lah, RK, ARK, AFK ke? Pergi ya lo sekali wah. Ya. Sinyal jelek Bung. Oh, sinyal jelek. Nih, Apa? Patah nih. Oh iya ya, oh pantasan patah. Ulang nih. Aduh. Halo. Budak-budak PUBG. Mana nih? Bila nih kita buat trip kita ya nih? Korlap lepet lah. Tapi tak usah banyak 86 nanti nih. Oke. Prana ya lah ya. Oke. Ada telepon ada telepon dari budak nih. Budak mana nih? Tahu nih, budak mana nih? Oke. Oh, abang aku kali ini. Halo. Bang Budi. Kapan kita sejenuh nih? Bosan turun ke tangga sekayam ya terus. Dah ya. Oke, sekali lah ya nanti ikut hari sejenuh ya. Oke. Assalamualaikum.